حفاظت و امنیت سفارت امریکا رو بپذیریم. ما خب طبیعی بود که به عنوان یک دولت مسئول به اونها بگوییم که خب بله دولت ایران به مسئولیت بین‌المللی خودش واقفه. I will never forget the words he gave me. We will do our best. He did not say we will guarantee your security. He said we will do our best. اطلاع دادم که همونطور که تمام شواهد و قرائن حکایت میکنه شما با آتش بازی میکنید و این رو شما در جعبه پاندورا رو باز میکنید. Irans utrikesminister var på väg till Alger och självständighetsfirandet där. Det var också Carters rådgivare Dr. Brzezinski. I urged Foreign Minister Yazdi to have a talk with Brzezinski. I knew what that might mean. It would elevate the dialogue up to a point where it mattered. Efter firandet träffades de i Brzezinskis svit. I told him that, first of all, we had no designs to use the Shah against the new regime in Iran. As I remember, I pointed out to him that the Shah was an ill man. خواستیم که شما اجازه بدید که پزشکان ما برن پرونده شاه رو ببینن، شاه رو عیادت بکنن، بتوانن به ما مستقل از شما گزارشی بدن. I didn't see the need for any procedure of this sort, which would be, in a sense, negatively reflecting on the veracity of the U.S. government. و هر قدم شما بگید که ما برای خاطر موازین بشر دوستانه این کاری کردیم، ملت ایران نمیپذیره. قابل هضم نیست براش. حتی اگر ما سعی بکنیم مردم نمیپذیرن. En liten grupp studenter övertog nu huvudrollen. Det de gjorde skulle komma att förgifta relationerna mellan Iran och väst ända in i våra dagar. فقط این حس رو داشتم که این حرکت تو این حرکت یه رمزی وجود داره، یه اتفاقی دیگه داره میفته. Studentledaren avtalade ett möte med 4 kollegor vid universitetet i Teheran. فکر می‌کردم مثلا اگه بتونیم یه کاری بکنیم و امریکا رو به وادار کنیم که شاه رو اخراج کنه از امریکا، یه موفقیتی برای انقلاب هست. طرح در حقیقت اشغال سفارت امریکا به مدت 2 روز یا 3 روز حد اکثر و گروگان گرفتن امریکایی ها توی جلسه من مطرح کردم و 2 نفر از دوستان من مخالفت کردند. En av dem som motsatte sig förslaget var Mahmoud Ahmadinejad, Irans framtida president. و آقای احمدی نژاد گفت که این کار باعث تقویت شوروی میشه و باعث قدرت گرفتن سفارت شوروی میشه و ما اساسا توی دانشگاه‌ها و توی جامعهمون مشکل اصلیمون گروه‌های چپ و مارکسیست هستن. Prästerskapet och kommunisterna hade av lämplighetsskäl gjort gemensam sak under revolutionen. Ahmadinejad var rädd att kommunisterna skulle vinna mark. De 3 som ville inta amerikanska ambassaden gick vidare utan honom. De tog kontakt med en präst som stod Khomeini nära. اونها رو قانع کردم که این تصمیم رو به اجرا در بیاورند و بدون اینکه امام مطلع باشه. گفت که چه ضرورتی داره؟ اصلا رهبر انقلاب اگه در جریان باشه شاید کار خوبی نباشه. 72 timmar senare samlades studenter utanför ambassaden. دانشجویان راهپیمایی می‌کردن. ما توی اون پوشش حرکت کردیم از 2 تا 4 راه قبل از سفارت امریکا. باید دستور عملیات رو من صادر می‌کردم به فرمانده عملیات. At first this demonstration seemed to me to be an interruption, that it was going to really mess us up on getting our timetable down. You know, it's amazing how you don't worry about the right things at the wrong time. And then when it happened very quickly, these hordes started to scale the walls. Den tillförordnade ambassadören fick beskedet strax efter att han lämnat ett möte på utrikesdepartementet. I had to turn around rather quickly and go back to the foreign ministry, find help from where it mattered, and that was the foreign minister himself. من به آقای لینگن گفتم که خب من قبلا به شما در مذاکرات حضوری گفته بودم که اگر شما این کارو بکنید باید منتظر چه چیزی باشه. I said,
I know you warned me against this, but I need help. Men bara Khomeini själv kunde reda ut saken. Han var i den heliga staden Qom och tog just sin dagliga tupplur. بنابراین من سعی کردم که با هلیکوپتر که از دانشگاه افسری از پلتفرم دانشگاه افسری ما استفاده می‌کردیم می‌رفتیم. Nu hade hundratals studenter trängt in på ambassadområdet. De numerärt underlägsna marinsoldaterna väntade med att öppna eld. They asked me, what should we do? And I said, given what you've told me, the degree of chaos surrounds you, the control that has now slipped away from your hands over there in the compound, you should surrender. And I gave that order. Good evening. The American embassy in Tehran is in the hands of Muslim students tonight. I have received assurances that they will be kept safe and well. The administration's problem is no one knows whom to blame for the takeover of the embassy. Foreign Minister Yazdi said the Iranian government would do its best to resolve the matter. Utrikesministern nådde Qom och tog sig direkt till Khomeini. من به آقای خمینی نگفتم کیا اونجا هستن، گفتم آقا رفتن این کارا رو کردن. آقای خمینی به من گفتن که هر کس از برو بریزشون بیرون. Han gav sig tillbaka till Teheran med Khomeinis order om att avbryta belägringen. Samtidigt tänkte studenterna vid ambassaden be om imamens välsignelse att fortsätta den. من زنگ زدم به آقای موسوی خوئینی ها و گفتم که ما توی سفارت هستیم، منتظرتون هستیم، خودتون رو سریع برسونید. نقش واسطه خوبی رو من میتونستم بر عهده بگیرم، از جمله ارتباط بین دانشجویان و شخص حضرت امام. Prästen ringde hem till Khomeini och talade med sin vän Khomeinis son Ahmad. احمد آقا پیام آقای موسوی خوئینی ها رو به امام رسوندن و گفتن این دانشجویانی که این کار رو کردن معتقد و مسلمون هستن، طرفدار انقلاب هستن. Khomeini utnyttjade nu studenternas ockupation för att främja sin vision om Iran. نظر امام این بود که از قول من به دانشجویان بگید که جای خوبی رو گرفتند، اصلا نگران نباشن، اونجا رو محکم بگیرن. شما می‌بینید که الان مرکز فساد امریکا را جوان‌ها رفتن گرفتن و امریکایی هم که در اونجا بوده گرفتن و اون لانه فساد را به دست آوردن و امریکا هم هیچ غلطی نمی‌تونه بکنه. Studenterna visade upp sina fångar. I was taken outside. The hordes were already out there screaming death to the hostages. We were like animals in a zoo. Khomeini hade brutit mot en grundläggande regel som gör det möjligt för diplomater att arbeta under en kris. Det innebär också att han gjort helt om i förhållande till det besked han gav utrikesminister Yazdi som stått vid hans sida sedan exilen i Irak. Kabinettet satt nu i krismöte. ما مخالفتمون با گروگانگیری از موضع منافع ملیمون بود. آقای دکتر یزدی خاص عنوان میکنه که به لحاظ خارجی و از اینجوری شرایط اینجوری باید سعی کنیم که دیپلماسی خارجیمون رو چیکار بکنیم، که آقای بازرگان با تندی بهش گفت تو مگه تو چه کاری؟ تو فکر می‌کنی تو وزیر خارجه هستی؟ وزارت خارجه توسط دو اداره نمیشه که. بسیار برافروخته بودن و تاکید کردن که استعفا میدم، کما اینکه در ایشون در خود هیئت دولت مطرح کرد که استعفا خواهند داد و نه تنها ایشون، همه وزرا قبول کردن که دست جمعی استعفا بدن. Tack vare stödet till studenterna blev Khomeini av med de moderata krafterna i regeringen. En månad senare tillträdde han posten som landets högste andlige ledare, vilket gav honom total kontroll. Och de amerikanska diplomaterna förblev i fångenskap. We sent word to the Ayatollah that if he injured a hostage, that we would stop all commerce between Iran and the outside world by blockading their seaports and so forth. We didn't go into detail. And if he killed any hostages, that I would respond with military action. Is Iran now, in effect, at war with the United States? What do you mean by war?
If you mean our armies against the United States armies, no, there is no such war. If you mean it is a battle of nerves, it is Carter's doing. But if the president says he refuses to return the Shah, and if the Imam says he will not free the hostages, then what can be the answer? He will not discuss He's not even going to listen to it. Khomeini avvisade alla amerikanska ansträngningar att få gisslan frigiven. 3 månader efter ambassadockupationen införde USA sanktioner mot Iran. Man frös landets tillgångar i USA och förbjöd import av iransk olja. ما از اقتصادی نمیترسیم. ما از دخالت نظامی نمیترسیم. اون چیزی که ما را میترساند وابستگی فرهنگی است. They had 2 or 3 different interrogations teams that worked me over. I was beaten, I was hung by my wrists, marched into trees, and of course with a blindfold on. They'd tie me up like a pretzel and come in about every 15 minutes, give me a couple of good swift kicks, pull me to my feet, and ask me a bunch of stupid questions. Good evening. For the first time since the Iran crisis began 40 days ago, President Carter has indicated a glimmer of hope in the confrontation with Ayatollah Khomeini. Men förhoppningarna var falska. Nyheterna påminde dagligen om belägringen. Shahen avslutade sin behandling och lämnade USA, men Khomeini vägrade ändå frige gisslan. It was seen around the world as an America no longer capable of dealing with her real problems. It humbled the administration in dealing with problems at home. It had a profound, prevailing, devastating, paralyzing impact upon our government. I don't know how much longer we can sit here and see them kept captive while the situation around them does deteriorate. He saw our honor at stake. He knew that we had to act, and he said so. We began to figure out how we could extract the hostages from the Iranians. Deras räddningsplan skulle pröva den amerikanska krigsmakten till det yttersta. 14 plan och helikoptrar skulle flyga djupt in i Iran. Efter tankning i öknen skulle 8 helikoptrar flyga kommandosoldater till Teheran där de skulle storma ambassaden. En andra enhet skulle inta en flygbas utanför staden. Därifrån skulle gisslan flygas hem. Det var bara presidenten och hans närmaste rådgivare som kände till planen. Utrikesminister Cyrus Vance var skeptisk. One day I remember he said, "Fritz, the rescue mission won't work." And I said, "Si, how can you say that?" He said, "I say it because I was on the Armed Services Committee staff for years. I was over in the Defense Department for years. I've been around them a lot. This will not work." När utrikesministern var på tjänsteresa samlade Carter sina närmaste rådgivare. We decided to have a national security meeting. Vance was in Miami. Warren Christopher was his representative. The president turned to me and asked me to review the diplomatic options. Of course, the meeting had taken me totally by surprise. The subject was so secret that Secretary Vance had never been able to share with me the possibility of a rescue. And so I just dug into the back of my head and tried to review what the diplomatic options were at the present time. All the principals, including myself, recommended that we proceed, that the diplomatic and other options were not working. And we voted unanimously to proceed with the rescue mission. Det krävdes 6 helikoptrar för att föra in kommandosoldaterna och föra ut alla 52 personer i gisslan. För säkerhets skull skickade man 8. The decision was made earlier that if we didn't have enough helicopters to bring all our hostages out, that we would